Mui ama iyen do je hobor age, mui jiyen hom, Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! BJP ki! BJP ki! BJP ki! Punyamoni Babu ki! Punyamoni Babu ki! Punyamoni Babu ki! Thank you. Accha, uposthit sobananu ar amar begottun dangor gorba BJP-r dangor mul judobo, Pummo Kaji, mane amar state-ot hattun dangor nei president. Te amar olode single MLA sahab, bekkune sino, doctor, doctor bekkani te district president, MLA-o te, MLA sahab, aro ama loge jidukko ecchon ama team-o manuchun, ai adamor jidukko bujoi ji, bojor bane da mui BJP-t te ada orong, gelle baro doi ecchong. Te prottek 5 bojor ekbar bojikke du ole, mui toma idu ebang danu do hubot hudibo. Hintu ekbaro bojor bana bile more iyen dukkor bisoy. Ekbaro no ba. Gelle baro doi ecchong. Hintu hudilonge, ekko iye sugure elon doi. Ano pajjon no pelong, bijoruno no pei oi. Te bab lok bhei lok, ei district council-ot to 50 bojor oi gelo, hom noi. Mottun ekka honette 50 bojor olo. Kintu ei 50 bojoro bidire ei ama district council-ot honna honna rajotto gurile gocchon de Congress-e aro MNF-e. Hintu moda amar hissu noi 50 bojore. Pottani je siyani ekku jor dile da mui mana mana indi emo tara batti manang manang debo gurung gurile batti manang manang dange a jei no paribo. Gari hono jei no pare. Te idu do ada orang yo current age ni nei hijeni ikkunu. Current nei. Ar ikku guri current ela, down ela dore bayo. Sanye obosta dagi. Bhogoban no je amare no hoide, o Changmagun, current nei jagat thagogoi. Tumi bana bana yo iya, bacche ghor tuli thagogoi. Hintu bab bhei lok, ami gom jagat dole dale pojjoni no perini, amar obosta iyani agede. Ekku ecche de bhei lok, poribortonor somoy. De, ei jabot honodin dekkoni, honodin sunnoni, Changmaunor ei anye, anye gurile agun udede, gej dede, jokkone Narendra Modi ecche, ma bonunore ada gorong, iduyo age, judiyo durot oi, ekku mileune naga ekku hanacche suk hodo, aro radio sunon, TV degon Narendra Modi, free gas connection der, ma bonunor bile, mane dugottun mukti gorette dar bono ana pora, siyen honna gocche de, amar Narendra Modi. Narendra Modi aro amatte bari sinde gore, judiyo ta sabot, ta rejon adot, tare ekbaro ami halo maiyo no hoi, bandoyo no hoi. Ta sabot o gum no de, ta rejon adot ami litti no hoi. Te amare hi dede, amare hi dede jumo tenga, jumo tenga, jumo tenga, toma idu, ama idu free do jong tat line, line ot dare donne, bank ot de, se jumo tenga. Se jumo tenga sui somile te hi bebosta oiche. Prottek jonore, aja gorong oi diyo, gore gore tinno, sergo, paccho account agon. Mane, age do amattun Changma unor passbook no elo. Ama adamot olode bana sobo passbook. Jokhon bareni sagori bola un jebat, e beton somela tara gedi uttre padela amattun mai bekka hakka to account boibot de. Kintu senottun honna mukti gocche da, dangu Narendra Modi Changma unore, se kuda, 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 kuda. Te ebarot je pandemic elo, hi obo, moribong na bajibong, hono jone, goda Bharatborho lockdown olo. Dangu Narendra Modi goribbune te sinde gocche. Ama, ei do mo projagun lengi obo, hanni obo, adur obo. Ta bekkunore, ekku gorib dukkiunore, leng noi, adur noi, bekkunore ekhono porjonto aja goron magana ration habar ji. Ama idu padon, aja goron tumiyo peba. Ta bab lok bhei lok, ami tare ekbaro vote no di, hissu no guri, te amare edok hoj pai. Te tare ami ekbar judi vote di, hi obo se? Te ek sabot thele te theng duli di pare, aja guri pare de. Ta bana bana mile loi langore ba hole de no obo. Election ode da hi guribe, iyen dim, uon dim, uon dim hobak. Gelle bare de no sorkare hi hoye de? MNF sorkare hoye de, gorib dukki unore, bekkunore ghor bagane bagane 3 lakh tenga homottun de, begottun hom oleyo 3 lakh tenga dim. Ene bable puyone na. No pode noi? Ama idu. Iye ekkore motamoti jun emane, 3 lakh tenga pebong, ijeb goron de, ijeb goron. E thakke, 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 muang, muang oi de. Ekku to bor bor sela na ama je emane, jarendi ei betar diri noi, podo dojar. Podo dojar oiyo. Thanat jadi, thanat jadi hara onna iye guribo, siyot tale tara iye thai, iye, NF, sedokke ACDP selection committee, ekko tai chairman, chairman ekko iye gocche. Ei je odo sat, obosta bocche, MNF pok, ar no obo ar. Hamokko nange, tapobo nange, iye nange. Ei betar diri noi gelle barot, thana tinen adamottun jadi gocche na ama idu. Ei ACDP-tte. Batte laga jinis pagol no oye. Tati no maribo. Sorkari sahajjo onore beton di no parer. Mo somajje balukko officer agonde. Te ami na bor officer noi de, tara officer une loan londe 20 lakh, 30 lakh. Thik bank-ottun suji banda thik ekko time. 10 tarigor bidire sujana. Te hintu kuno bottomane staff kune no patton de hitte council-o no hongor. Siun na ene deyon, deyon beton-o no pan. Council-o staff ne. Mizoram government-or gazette-ot first class DC ho, SD ho. Siune loan-un sucche, aro tara loan-ottun tara sud dibanne. Judi 20 tarigot oi, aro ejotte majotte double sud. Karon bank-ot ole compound interest. Senotte ami Changma-une hissu noi. Goda Mizo bhei bonune reject gocchon na ei MNF party bore. Ibe prai more fellon de, jale fellon de. Pura, pura. Karon olode ei, tumi do sunno amar, Lunglei jo do aja gorong, Lunglei jo. Municipal, Lunglei Municipal Council oi. E ama idu iye dokke se autonomous body de, e constituency toma idu je puriye lage, 11 bo ward agede, 11 bo ward, oma oma, bor bor montri ene, don di lecture, iyen dibong, ubon dibong, ubon dibong. Hintu tara do sikkito. Mizo unde gore gore sagori bola. Sonno banno madi joron danga, tor ar no obo ar, eto sagori bolare eto hosto diye. Eto ei koyo no don na, ekkore jat guri 3 tarigot, 29 tarigot mot dimo, iye 3 tarigot sura ojjon na iye, ei joron dangare. Hono Mizo sorkar ami no di. Tumi ole dikko no deba. Hoito sunibe. Ta mui jui Aizawl-ot de. Mo hubo sidu thai. Ghor bhara gocchong, Jorandanga jiyottun MLA jidiye, se jagaganot mui ghor bhara gocchong, Jemabot gulile nang. Ei toma idu je village council oi, siyen hoide local council. Ei se local council, birat oma oma, chief minister-e village council-ot canvass gurinei uri zero diyede, sattan seat-ottun ekkore zero diyede. Ek pap lagbe no, mora bobo, mora bobo judi ekko, iya, horole nile hanile do no obo. Lokkon babu dai pherai mojjon ekku. De? Hudu jebak tara bal, ado sela boyo no di dibu. Te tara hudu jebak. Omulo matro barandi gecchor solede. O ma'am, omulo dammo. Barandi gorot gele ke sae. Abare hunno muni babu. Je dok town-ot jaba se dok, "Aiye bhaiya, aiye bhaiya, aiye bhai." Dilli. Ta tomar idu je tui mora honi nei nei o. O, ta saribo. Siguno birod dore bar age. Ekka ba ama Changma unor budi bokta bani berola. Judi tomar long puya da. Hono iye thai di oi. Long puya da iye. Sunnonge jatte mane dhoromoro guri bile agonde. Se Changma honno bajje bo party bo. Sibe hoye de. Changma no motamoti vote no lage. Aja gorong tomar hudu mode bak ekka doye guri. Idu jidukko tubiyo. Aja gorong long puya do. Karon banot ban, tanot tan, tomake di utti ekka hoyo. O belok. Bangladesh budi bokta bani porong obar ole se ZPM a vote dibe de. Lalduhoma amare no saidi. De? Asonacche, ibe olode ami hodok hosto guri muiyo ejong to je bojor bane ejong, huji eraji ejong, o bap lok bei lok, ubanot bile rengui hujibo, ubanot gelong dan hujibo, ubot bile bini hujibo. Hebbana aja aro mui jedok election oye, sedok bar somai du icchok. Ekbaro mor dukkito, ekbaro gom jagat amar dan hujo no olo. Aja gorong ebar vote bekkune mili, ei abagan olode Narendra Modi aba. Eh? Hono abagan? Narendra Modi aba. Iyenore Narendra Modi bana ama Bharat borshot iye noi, leader noi. Narendra Modi goda pittimit leader. De, goda pittimit next president da Narendra Modi leader. Tai to Congress ane ni candidate. Agon. Congress-unor tara begottun mul judo. Rahul Gandhi, Rubayone je anniye, tareyo langda hoite Rubayone sanni di, MP-uno nei di. E somang somang, somang somang guri agede. Awa group panchayat te anniye gorede noi, anniye hodai de noi. Ekko hodai, go hoda bere diye de eri. Ekkore MP-uno diye de. Aram bai pajile, sanni hoda de. Tumi sigun bek sura ujje manuj, sigun hoda mor abu. Horole nele no hanyo, boiddo oleyo no obo, manileyo no obo, siyan no obo. Sutorang ekbar guri ami dangu Narendra Modi ettoman hoj pai. Edo bojor, 50 bojor manjore joga jebatte ekbar tare joga jeni. 5 bojor pore no ole ami tomai do noi obo. Bar bar hette eji. Aje, udi udi, thappu diya bosil moje jiye noi. Gelle bare do ene hulung de je jiye noi. Nayo jidi, ekka ba belok doye guri. Ei jodo boda gam pore jong guri ejong. Ekbaro mo gaman e pani pore de. Gelle bare do ittonga hodo. Huduli duduli guri. Begottun. Te sene je. Mokko eni nei. Ba mokko ekka ekka udu heliye hon ucche belok tomattuno muk age. Ada aro mo tatta dak tecche mokko more aju dage. Monga jette paro mo mukko animi. Tara nega mugere mo mukko bile ekka ekka um um iye oye bonga bon guri guri. Natok age dega pore. Dualo Changma sidu agon. Sidu mui te je ka hong oine Narendra Modi, Narendra Modi je amatte gomotte gore de. Ama Changma datto bali diyan ekmatro Narendra Modi sara hono jone ani no paribo de. Mui tomare ekkan hoda hong, Tripura rejjot de, Tripura rejjot dore dore TCS, Tripura Civil Service pass de, ghore ghore doctor agonde. Te ama idu hicche nei. Amare hongre chorare ranjori thakkam thakkam guri rageye. E mane chorare bana raye. Hola hola bana budula anda dade. Hicchu no gore. Bana amare sadanga guri palatte de. E aja goro Narendra Modi hicche amare sodar guri hicche hor. Tripura rejjot sob somoi Congress-e hoi bojor rajotto gocche, ekkan guri seat dede pejab tolo seat dende, siyot deputy minister-o ugure udi no paron ebong deputy speaker-o udi no paron. Jogon dada Narendra Modi sorkar 2014 ecche, gelle ui age thamottun duri ekkobare diyen seat, ebare to tinin diye seat, hintu dukker bisoy ekkan no didi. Ei se Narendra Modi Changma Dangubire Sandonare ekkuno pittimi bego dangor cabinet minister de. Mui munna degong de mo sani bola gore rangane hala bana photo bo degon. Tobu mui huji. Karon ama Changma mile ekko Tripura rejjot cabinet montri age. Tai do hono din donni. Ei Congress, ei MNF guri dei. Ei MNF guri dei na thakkam ba bang rokse, thakkam ba biyang iye gorose honde. Eto jata feeling, sada feeling noi. Bana bottuno dokke, siling diya bab mok lona oide de. Siling diya bab bile ekkan hong lamba durot je. Hamokkoi tare no loi, alsi hon, mot khai hon. Te ei bo no pai. Ekdin gangot hi bile mogoda uni honde, more anye anye, mok alsi, ar gai gai hi gurim, bap ma nei bile more enje gurinei guri honde. Dunduk halo bile gangot de, batti dale bile huni mare. Mile bile mone gorette bap, bap. Ede hamakkai obode. Ta manje bap ma nei do, hingje bijung goron. Te jao tara lomme. Loye tare jan de te tulli. Jogon iye 93 ingreji, iyen ekkere bastobe hoda. NLU iye je poille Congress ekbar de do. Sakka 6000 tenga, 16 tenga pei, mui te Rajib Nogorot dilung. Rate to hara hoi. Hamokko tenga onno da dum, dum, dum mari. BJP gorot ami elonge Santi Bahini sa hoyekjon mui edokke. I, ora. More sekka hoye de hoda de de. En no maribo, no guribo. E MNF puno amare se enne bana election okto una ute ho, iyen, ubon obak. Jogon bipodot puribong, hissu no jan gelle bare dokken dego. Changma Handila House. Abo, bo kena, bo gana ta duji diye tare do moje mogoda do phaji de dong au. Ja duj tare do doge doge asami bo dora pojje. E mogodare abar, e Bangladesh ja bile Changma un Bangladesh ja, undi ja, undi ja. Asa ka Rosik babu da hudu jun do. O ami de MNF ai de election a hure hure otte. Tumi ekka bollo na. Bodong undo do, bogare ami sabon na uri. Tare maro na. Ha, anjila tan ami yo nigili na pelong sanni. Sanni. Ta sanatte tara onno hono party-ye bande hobar noi, ekmatro Narendra Modi hoide sabka saath, sabka bikas, sabka biswas, sabka proyas. Matro te agede de, te sanatte ama jatto edikke bipodottun hoidin thebong, current nei guri, potghat nei guri, ekka bablok belok, ekka uddor guribar chesta goro, 50 bojor vote dile onno party-re ekbar guri BJP sorkarot Narendra Modi sinnot poddo phullot ejette 9 tarigot tomar bhaggo porikke madiyan hiyan jabo se dekka doye gurine guri poddo phul markat vote dibatte hojoli rolo. Karon holo ei, ami ekka bojor, 50 bojor longe leader-ore ni, anjurine bala no suje rag pelai diye, election-o dinne electronic voting machine mogodamo mor tara no dongor. Ei je de, bana di guri holodam de, bipoda puribo. Mijo ne jande buddhi ucchon do. E janatte ikkunu je election-ot jat MNF nin, je election-ot jat MNF nin, ta sanatte mora bobo, Lokkon babu do je more je da dage na hi dage do, sap dage, somajje. Hintu karjokolabe tar policy ni dej palai diye policy noi. Dej to dali de, amar jat bhei, tomar jarol 2 bojor agun dali de de policy. Hono ikke phal nei, matro gorom nanga, gorom nanga, barande getto khoroj guri no pare, bolok oi jeyegoi. Ar tenga ekko loan, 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 iyen dim, ubon dim, ubon dim, tannebi hengoro tallo hissu di no pare. De, se hissu di no pare. Ar bekkani sagori bola onore sagori di no pare, bedon di no pare, jigune pensionot jadon, sigunore sigune agonde pensionot. Mo sodor bono jam, ei pension sigun. Se pensionot jade sigun yo mora docche de. Se pensionot jenei, sigunor pension jade sigun do motamoti tel maja pore de. Oi onno tenga ole 5 lakh tole ugurendi doro guri no pare. Ui tara tara ole guri paron de. Ekku hare hamada honna ebo, hamada honna ebo. Oi dani banne gorot hocche bej. MNF une tara te, tare te. Oi balukkun nigili jebak de MNF de. Esan atte banne gorot hocche bej te tara. Giritti bangon di oye. Ekkere zero dano jebo. Edokke election pachkana hure na dibo de. Mui no hobor iyen Mizo mor bondhu bandhob agon, officer agon, siune montobbo goronde. Haron ekkan hi, mui Aizawl bettang oide. Taxi driver-ottun pijor anga una utte ui Changma. He mani chu kechu Changma niya thakka mol mama tabung te rongka enge borua pijor ande. Moro da hono jo rubai laga ne do. Ui taxi driver-ottun anga. Monge MNF bo borua. 26 jonottun pijor une alada di jona hoyon de. 24 jona o ekkore iye jora naga birodhi honde. Te senotte tumi adana ucche. Jodi oi vote dile toma iye tumi toma bhagyoan tumi aro iye gorotte ai. Muiyo ar bar bar, bar bar, bar bar edok iye guri Narendra Modi edok amare hojpana jana. Se sotte jodi tare ekkene hojpana no degei de se amar ar guriben nei. Te ja hok lamba suro hoda no, amar aro durot jebar age, helle minister ejer, minister ejette, tarar hona ejette. Ei Aizawl-ottun ole omulo, omulo ole sai. Amar helle hoda obo ide, bekkune Hindi di hoba obo ido. Bekkune Hindi. De, ekko Mizo aile Zoramthanga huna te, ei mai mai hedi hobo to sorong dibo de do de, hissu diyan nei. Are bekkani omulo oye do de. Ta senotte ekbar porikka goro, amar mor bagine morodane, amar Punyomoni babu. Onyo, onyo deda agede, onyo party. Bises guri ei party tokki nukki guri no pare. Punyomoni babu CM okkoi, judi bana ta mokkore judi executive secretary deda, ta pobore judi legislative secretary ode, helle fele dibo Narendra Modi. Tui hi tarare executive secretary na tui CM an jat obode. Siyan age. Haryanat hi oye, ekko minister-e ta sodor bahinene hi bile, iye, secretary ne de. Loge loge phone gocche de, secretary an tobai lebo sar, tui montri an jat. O bile montri na mo sar, sar mo bahini bo secretary no. Sar mo phone guri ama party nei de. Kene te ama party bo olode nijor bektigoto bego life petto de. Di nombor olode party bo holle olode dejchan, somajchan de. Ja hok lamba suguro hoda no hok. Bekkunore ejette ei 9 tarigot Podda phul markat ekkere dole dale guri sene se polle thebo do ami do rajbongso de. Aja gorong podda phullo polle iyena thebo de markat thom guri sibide he guri dugun bekkun nigili jebakkoi. E MNF temnf sigun bekkun nigili siyot dibe de podda phullo markat sibe. Jene ebong jene Changma bhaggon ejette 11 tarigottun Changma bhaggon hudi hudi. Bekkunore, umbui Demagiri torobottun honde. Demagiri torobot, ei BJP unot torobottun, Changma torobottun, toma idu hojoli gojang, ebong tomattun sombol magong. Ekka Narendra Modire vote dinei di, ama jatto ekka ei bipodottun uddor guri pari para. Ei Punyomoni babure 9 tarigot bekkune vote dibe, jene 11 tarik joi joi guri pari. Paribo! Ta joi obo ni no obo? Hamakkai. Ejette barot. BJP sorkar! Ejette barot. BJP sorkar! Holla jidibo idu? Purnamoni babu! Holla jidibo? Purnamoni babu! Tabe ekkunore ekka daili ju ju jane mo hodagani suni guri.